Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kami di tempat mancing di daerah Beluguran ini, daerah Bengkulu Selatan. Mancing sudah saya lempar pakai umpan kemarin ini. Saya buat. Ya, doakan kami selamat untuk kawan-kawan, selamat berpuasa bagi yang muslim. Semoga sampai di hari lebaran nanti. Oke, kita tunggu strike-nya saja. Mantap. Masuk jadi pulang ya. Mau ke atas batu itu belum dapat ya. Tadi saya dapat anak tarpon, tapi sayang memorinya harus ini kan. Ini saya jadikan umpan saja, kali saja dapat ikan sidang. Ya, dapat anak tarpon ya. Ternyata di sungai ini ada tarpon yang jauh dari laut ini. Mulutnya besar, makan ulat bambu dia tadi. Tinggi.
Kita pindah dulu ke atas. Lumayan coy, jadi ini lumayan daripada manyun. Oke.